Сунтаарга 2021 үтүө дьылыны оҥорооччу сыла. Үтүө дьыаланы оҥоруу кимиэхэ эрэ үчүгэйи санаан үтүө дьайыыны оҥоруу. Биһиги улууспутугар сыл аайы тустаах сыллар биллэриллэн араас хабааннаах элбэх тэрээһиннэр, хамсааһыннар тахсаллар. Быйыл 2021 Сунтаар улуугар үтүө дьыаланы оҥорооччу волонтерство сыла биллэриллэн улууспут олохтоохторо туох эрэ үтүөнү, кэрэни оҥорорго дьулуһаллар. Дьэ, ол үчүгэй. Бу сылбыт саҕаланытыгар тоһуттар тымныыларга элбэх кыаммат-түгэммэт, кырдьаҕас ыаллар оттук мастара бүтэн кыһалҕаламмыттарыгар улуус дьаһалтатын эр дьонноро улахан көмө буоллулар. Хас биирдии нэһилиэккэ ыччаттар турунан мас булаан, хайытан, саһааны туруоран биэрэн абыраатылар. Бу бэйэбит дьаһалтабыт ветераныгар кэлэн көмөлөһө дьыбыт, маһын хайытан биэрэ дьыбыт. Бу күннэргэ халлааммыт тымныы буолан мас хайытар киһи наада диэн көрдөһөн тонна кэлэн көмөлөһө дьыбыт. Сорох ыаллар туһата суох сытар харбылларын ыччаттарга биэрэн, туһаҕа таһаарыҥ диэн көҥүллээбиттэрин, ону эрбээн, оттук маһа оҥорон хас да ыалга көмөлөстүлэр. Волонтер сыла биллэриллибитинэн эбии күүс-көмө буолуохха диэммит, бэйэбит улахан акциянан 101 үтүө дьыала диэн быһылга оҥороорубут. Бу бастакы үтүө дьыалабытын саҕалаатыбыт. Тымныы-тымныы дьэбэккэбит тахсаммыт бары күүс-көмө буола сылдьабыт, бары көрдүгүт, үтүө уолаттар бары үлэлии сылдьаллар. Ото билин туох кэлиэхпит, мас массыына уазик кэлиэхтээх, онно бары тиэйиэхпит бар. Ааспыт сыл түмүгүнэн Клим Васильев курдук волонтердар көмөлөрүнэн 3 097 хайаапка оҥоһуллубута. Сунтаар улуугар хоруона хамсыгын кэмигэр хеттуон биир волонтер үлэлээн кэллэ. Кинилэр көмөлөрүнэн кырдьаҕас дьоннор күннээҕи түбүктэрин намыраталлар. Сылын аайы былырыын маннык үлэлээн хаалааппыт. Маартыйтан хаалааппыт. Онтон быйылгы хаайаапкабыта эмиэ элбээтэ бу. Халлаан тымныйан иһин кыдьаа дьоннорбут заявка биэрэллэр. Онно бу сүрүн аһылыктара диэн били хлеб, арыы. Үгүс эр дьон күүстээх үлэни үмүрүтэллэр. Ол курдук үөрэҕирии салтатын эр дьоно Түбэ Дьаархаҥҥа уһуйааны өрөмүөннээһиҥҥэ субуотунньук тэрийбиттэрэ үтүө холобур буолар. Быһылга элбэх элбэх тэрээһиннэри биһи былааннанныбыт, оскуолаларбыт даҕаны, уһуйааннарбыт даҕаны, эбии үөрэхтээн тэппиттэр даҕаны былай календарнай былаан оҥоһулунна. Онтон биһиги дьэ бу үөрэх хаалбыта. Бу акция кыттыһаммыт бүгүн бастакы тэрээһин ыыттыбыт. Ол курдук потолоктарыгар гипсокартон уларытыытын ыыттыбыт коридорга уонна икки спальный корпуска. Сунтаар нэһилиэгин Сомоҕо түөлбэтэ бу сылы кииннэммит балыыһаҕа кислороднай концентрат бэлэх уунан саҕалаата. Сеттуонча түөлбэ олохтоохторо 100 солкуойтан саҕалаан 3 тыһыынча солкуойга тиийэ кыттыһан, уопсайа 60 тахса тыһыынча солкуой суумалаах тэрили ылбыттар. Москваттан оруобуна көрдөөммүт, нэһиилэ көрдөөн уран аны бу дьаһыктаах аппарат эбит олох итиннэ хыбаньыгыннаха бүттэ дииллэр, бу бүттэ дииллэр, аны биир ыйынан кэлиэ дииллэр ол оруобуна биһиэхэ сөптөөх аччыбыт сөптөөҕө атыластыбыт уонна бу мантыкабыт 5 лиитирэлээх диэн ону арыы бу балыыһаҕа тутталлара гыналлара сөптөөх оҕус улахан. Бу курдук араас хабааннаах үтүө дьыалалар күннэтэ тиһигин быспакка тахса тураллар. Бэл соторутааҕыта 30 саастаах Дьулус Андреев искэҥ ыарыыттан эмтэнэригэр Дьулус сырдыкка кэрэҕэ дьулус диэн аһымал кэнсиэр тэриллэн мөлүйүөн кэриҥэ киирбитэ сөхтөрөр. Бу сылга туһааннаан Сунтаардааҕы ыччат бэлиитикэтин салалтата уонна элбэх нэһилиэктэр анал бэлиэ олохтоон, тэриттэлэринэн кэрийтэрэн, үтүө дьыаланы өрө туталлар. Онтон Сунтаардааҕы култуура салалтата өр-өтөр толкуйдаан баран, Тускулаана уонна Михаил Кутана буоламмыт Сунтаар блогердарын түмэ тардан, үтүө дьыаланы оҥор диэн куоталаһыы биллэрдибит. Куоталаһыы соругунан хас биирдии блогер дойдутугар Сунтаарга уонна төрөөбүт дойдутун дьонугар туох эрэ үтүөнү оҥорор үстүү сорудаҕы толоруохтаахтар. Бастакы сорудаҕына Михаил Кутана лааппыга киирэн кырдьаҕас атыылаһааччы табаарын төлөөтө. Онтон мин үтүө санаа долбуурун тэрийдим. Салгыы Инстаграм сторин нөҥүө куоталаһыы хаамыыта хайдах барбытын көрүҥ. Бастакы хадаанньаҕын толоро кэллим, мутан бүгүн маҥнайгы хадаанньам маһын баран Дьэрэ ол курдук Михаил Кутана бастакы хордаҕын тутаммын хаамай дьон эргэ сылдьар маҕаһыыныгар Татьяна маркетыгар кэлэн турабын. Ол онно манныга үтүө дьыаланы оҥор диэн үтүө санаа долбуура диэн хурукпун бэчэппин бэчээттэтэн таһаараммын онтон ыйыаҕым. Ол иннинэ Татьяна кытта кэпсэттим, ону үөрүнү кытта сөбүлэстилэр. Ыскаап бэлэмниэх буолбуттара. Ол онто киирэммин ыйаан бар дьонум ото биир күн иһигэр көмө буолбуттарын элбэх оҕолоох ыалга уонна кырдьаҕас ыалга көмө буолуоҕум. Онон кытаатыахха барыахха. Дьоҕус долбуурбутун бэлэмнээтибит. Билигин то көрө курдук кураанах аан бастакын отон бэйэм акцияны тэрийэр киһи буоларым быһыытынан отон бородуукталаммыт угуохпут. Бу хаамай наадалаах уонна дьон куруутун хиир бородуктатын ыллыбыт, онотон холбука уган кээһэбит, ол эбэтэр долбуурбутугар онотон атын дьон үтүктэрини диэн баҕанаах хандар долгуйабын. Потом бу Мария Кавлянова Туслана бите Инстаграмга таһааран туран видеоларын уруокка диэтэҕинэ лехит Онон бар битинэн ыҥырабын кэлэн бу уон саастарыгар доброволец волонтер сылынан бу маннык дьыалаларга көхтөөхтүк баһылбытын кэлбит атаарыаххайын диэн ыҥырабын. Бу үтүө дьыаланы оҥордун үтүө санаалар олохтоммута сүрдээх наадалаах уонна туһалаах акция дии саныыбын. Онон хас биирдии киһи бу манна кыттара буоллар биллэн турар элбэх оҕолоох дьоҥҥо көмөҕө наадыйар дьоҥҥо сүрдээх көмөлөөх буолар дии саныыбын. Бу курдук элбэх оҕолоох ыалларга уонна кырдьаҕас дьоннорго кыаммат дьоҥҥо маннык көмө, кыра да көмө киһиэхэ наадалаах эбит. Дьэ ити курдук долбуурбут түргэнник туолан, күн түмүгэр бу хомуллубут бородуукталар биэс сылга улахан бэлэх буоллулар. Иккис сорудахха Михаил Кутана хоруона хамсыгар хаайтаран олорор кырдьаҕаһы ырыаннан-тойугунан аралдьытта. Снова к друзьям я своим убегаю, Что меня тянет сюда, я не знаю. Без музыки мне оставаться надолго нельзя. Үтүө күнүнэн эсэлэгин. Үтүө күнүнэн. Наһаа концерт көрдүм. Састылым. Оле, вам кырдьаҕастары манна гаражиттаргыт эмиэ наһаа үчүгэй. Просто ис дууһаттан үөрдүм. Маннык кэлэн көрдөрүөххүт дии санаабатаҕым. Оттон миэхэ, тыа хаһаайыстыбатын өрө тутар биир эмэ фермергэ күннээҕи үлэтигэр көмө буол диэбиттэригэр, биир өрөбүл күн дьиэ кэргэмминээн хотоҥҥо көмөлөстүм. Орохой диэн хаһаайыстыбаҕа кэллибит. Ол курдук Дмитрий Николаев диэн эдэр предприниматель уол бу иилээн-аҕалаан Хантаара Кырычева хотон туттан ынах сүөһүнү ииттэн олорор. Оны хоболоттон икки сорудахпыт тыа хаһаайыстыбатын өрө тутар үлэни оҥоруохха диэн ону уолбун көмөлөһүннэрэ аҕаллым. Онон билигин оттон туох ханныгы үлэлиирбитин этиэхтэрэ, онно истиэхпит. Урукку кэмҥэ оттон бэйэбит эмэ ынахтаах этибит, ынах ыыр этим, аах күрдьэр этим, ынах уулатар этим, онон буолла хатыам дии саныыбын, оттон билиҥҥи оҕолор билбэттэр үөрэтэ такайа таарыйа хата илдьэ кэллим. Хотоҥҥо киирдибит. Хас ынахтааххытый да? Хас ынахтааххытый? Аха. Аа, аха. Төлүн хаах күрдьэбит үһү, үс ынаҕы ыыр үһүбүн. Уонна туу гынабыт диэтигити. Аха. Дьэ. Үтүө күннэн. Хороҕор муостаахтар, эһиэхэ кэллим. Дьэ, билин хаах күрдьэн аҕалыыбыт. Маны билигин куоракка ыыталлар үһү. Наһаачыйбат да. 365 күн бу күн хоһутуһуох үлэлиир дьоҥҥо кып-кыратык да көмөлөһөн ааспыппыттан үөрэбин. Ирдээччилэрим, үөрэтээччилэрим Виссарионнаах Рая. Дьэ, хин орудахпын толордум буолаахта туох диэн аатыгыт? Оннук ба. 15 сылтан бу хаһаайыстыба тэринэн олоробут. Хорохой диэн сиргэ. Нэһилиэктэн 5 километрдаах сиргэ ойууга олоробут. Үчүгэй үрдүгэр дьиэлэнэн игин. Уонна бу бүгүн бу блогердар күрэхтэригэр Кунтаартан хаамай биллэр блогербыт Тускулаана бу кэлэн ынахпытын ыаһаан, от киллэрсээн, дьэ ферма олоҕун үлэтин барытын көрөн бэйэтэ илиитин атаҕынан үлэлээтэ. Маннык ону-маны тэрийэллэрэ отой үчүгэй эбит ити били ас хомуйаннар ити били корзина добра ити. Ыалларга мас хайытаан игин. Отой барыта туһалаах дьыалалар. Буола тураллар дии. Дьэ улахан барҕамахтан Дима. Үһүс сорудаҕы сүбэлэһэн баран бииргэ оҥоруохха диэн сыаллаан Сунтаардаах коррекционнай оскуола уолаттарыгар умнуллубат күнү бэлэхтээтибит. Балыктаатыбыт, шашлыктаатыбыт уонна киинэ көрдүбүт. Биһи олотурдун кэлэммит манна балыкты сылдьабыт. Онно үчүгэй, нормальный. Бастакы балыгы Стас хаптардыбат да. Ханнык балыгы? Алыһар. Бэйэтин маһын уутаска оҥостот, онно ууска хараата барат дириҥҥэ киирэ, онно дириҥҥэ киирэ. Туох лэпписканы хайата хайдото хараады тарда. Балыктаан туох хастыбыт? Луҥка. Аа, луҥка Балыктаатыбыт. Биир давайым өлбөхтү балыктаата. Ким? Кеневис Стас. Дьөттү биэс хапта. Эн хаҥа балыктыгын дуу, ол эбэтэр? Хана балыктаан. Хаҥа да? Көбүлээтик? Салгыы ыҥырыыбытын куоратынан Сунтаарынан ыыталаатыбыт. Онуоха биһигиттэн туппут кыргыттар араас көмөнү оҥорон Инстаграм көрөөччүлэрин сөхтөрөллөр. Онтон биирдэстэрэ тоҕус оҕолоох ийэни кэрэтитии кытта олохтонно. Преображение диэн ыһырыттым манныкка хаһан да сылдьыбатаҕым хаһан да маннык өр кэргэппэтэхтэрэ уонна бэйэбин короче атыннык көрдүм Вашалар иддим уонна бу проегы тэрийбит докторга үлэһиттэргэ толгуйан туран сирхтан тылган туран махталбын тиэрдэбин. Бу хамсааһын сыл устата бииртэн биир блогерга бэриллэн үтүө дьыалабыт үксүү туруоҕа. Дьэ бу курдук хунтаардар өрө көтөҕүллэн үтүө дьыаланы оҥорооччу сылын саҕалаатыбыт. Үтүө үтүөннэн төлөнөр. Өссө сороҕор үс бүк эргиллэр. Онон үтүөнү үксэтиҥ, кэрэни кэрэхсээҥ.